finance department khalah sum kaitu hi a dang tattat a si i, cazin kaitu hi tattat a si i, cuihsin cazinpi a chuk i kaitu hi tattat a si. A hran a hran in um tikah himi kan paisa vaivuan theinak ding hi cu a um lo. I vaivuan ding khal i kan nei cia lo. Sum lut cia le kut i kol cia kan nei lo tikah khan vaivuan ding khal kha a um cia lo i, a cutin khati khan ral do hno hno kan si ruangah i, asinain tui ṭawhlan i ah hin confidential i feh tammi a si tikah mipi cun a cuti maw, khati maw ti i ruatnak cu a rak um thei ko. Ziangah ti sile mipi tlangzarh theihmi kha a mal tikah hriamhrai kan leinak tla cuzat cuzat a si ti run tlangzarh sehla, saka salam i, hi pawl cu cuzat si meithal an nei ti khan run thei ding kha viak theih lomi tete, confidential i retmi tete um ṭul ruangah, asinain theih a ṭulmi cin tawk Central Committee tiangah cun reportnak thaw khan feh ringring kha a si i, cuimi bakah audit kha thlaruk voikhat tiin audit kha um ringring i, audit khalah fit takin he le he in check in, himi hrangah cumi cumi ti rori khan ṭha tein check awknak, ti fak i check awknak, audit khalah rinsanmi, himi kanmai rinsanmi ti cu CNO sungin si lo khan ti, tlang i rinsanmi mipi pawl rori hril aw in khati khan auditnak thaw khan khati feh thlep thlep kha a si i, cumi khalah anmah i a cianpiuhnak kha a um bet ṭheu. Hitin, hitin ti sile neta, hitin a ol sawn ding timi a cianpiuhnak vek khalin next term ah khan khati quarterly ah khan khati khan sumzom in feh ringring mi a si tikah sumpai thu ah hi cun kan president khalin siseh, kan GS pawl khalin maw, kan hotu pawl khalin CNO i sumpai thu ah kha cun za a za, koi hmanh ah a ṭekvai lo, a ṭekvai lo thu kha anmah rori khalin theihpitnak thaw khan tlang an run au ringring mi kha, khami rori kha si ko ti kha i sumpai thu thawn cun ka run sim theimi sisela. Asinain Falam hi a rak man khung tuk i a rak tawk thei hrih deuh lo i, cumi tikah ziangah ti sile, kan khaipa sinak hi Pathian khalin thluasuah in pe i, cumi ruangah hin sakasa khalin kan man khun zia hi a theih tikah i sun hi kan ziang kan va to i kan va tawk kha si lo, kan khua kha kan la duh i kanmah kan um duh sal kan ti rero nain in siang lo mi kha, in siang teng ṭul hei nang kha mikhual na si tlung thlang aw ti kan dawi awknak ah an tlun duh lo ruang i na tak i kan dawi rero nak a si i, kan hna, cumi tlung thei, tlung duh lo dingin kan dawi suak thei lo ding khalin dunglam ihsin ṭanpinak na takin an run bur i, cuvek thotho in kannih khalin kan khua le kan ram ihsin nannih misual pawl tlung thluh ti dawi theinak dingin dunglam in na takin ṭanpinak thawn kan bei aw rero mi ah a ṭangpi theitu tu khan nehnak hmu tengteng ding kan si. Kannih cu neh ko kan bei dingmi a si ruangah kan ṭang thei sawn ding i kan neh tengteng ding ti khal kha zumnak ka nei i. Cun tu caan ah hin himi tunai ah Siakenṭon kan rak som u ti. Siakenṭon kha kum 2021 ICNC a rak din thawk ihsin ti rak tel si. Cuvekin tuah Semani Siang, Semai Veronica khal hi ICNC a rak din thawk ihsin kan Falam peng ihsin CSO a su phoih kan ti i CDMR pawl hnen ihsin khan CDMR kusa ihsin khan CSO su phoih ihsin rak teltu a si i tu fang khalah i yang lo ICNC ah a tui hmu a phuai win ah amah kha a si re, a si, a ṭuan rero tu si ti khal kha theihternak ka run duh bet i tu caan cu ka ti kha maw, mak phek tla kha ti a thak kha, a thak mi kha phek ta reng si ko lo maw, phek ta reng kha thak phek kha a thak bik si kha ti, curuangah kha a thak mi kha a fate tak te ti mak phek tum pipi thak lo cu maw, tu dawr i mak phek pawl tla, ka lam mak phek pawl tla thak lo cu si na, phek ta reng cu khui khu vin vo vo cu maw, a te bik kha si. Curuangah khan tu caan ah Siamah nih khan, Siamah nih Siang nih khan he a caan ding cu caan amah nih ṭul ti zat ti caan an la ding ah kan rak caan kan rak pek ta hrih ding. Lungawi, tuzan ah hiti vekin kan mipi thawn tonawknak caan ka nei sal i lungawi zaten cibai ka run lo buk a si. Phek ta reng i ti ka phek ta reng nawn lo nan ka thau zet zo nan. Phek ta reng in run ti kan miphun le kan ram hrangah kan run phek ta reng hrih thotho ding i kan ṭong sualmi le kan sim sualmi um pang khal le kan miphun kan ram kan duhdawtnak i duhdawt luannak a si, luan tuknak a si pang ti kha in rak theihthiam sak dingin hmaisa bikin ka run lo ngen duh i, tuisun vek dinhmun ah tla cun tuizing zing khal kha ICNCC i organize nak i kan tuah ṭheumi Chin Liberated Front hawlnak live ah khan tuizing tla kha cu Kawlrampi hrang i himi i ngahlen ruang i, linghnin ruang i siatsuahmi pawl hrangah ti thlacam khawmnak i bata pawng sung kan ti kei cu Kawlram i a ummi i bata ci pawl thawn thlacam khawmnak kha kan run nei zo i, tu cu vek thotho in tu khalah, tuizan lam khalah kan rampi vun zoh ahcun Facebook tla hi cu kau ngam khal si lo i, noti ra kaimi pawl hmuahhmuah hi cu minung pakhat, minung kan si cun tuar theinak hi a um lo. Minung kan si tikah, minung si lo pawl hrang i, minung hrang i, minung pawl i, tu ahcun Sakasa khan si cu pawl hrang ahcun, annih hrang ahcun a khun i rak lak tumnak kha tampi chance lak tumnak in kha hman la i, an puangmi hmanh ah minung thi kha za le i fangte lawng i thi in an run puang i, cuti vek khal in hmalaknak kha an rak tum rero i, minung pakhat sinak i minung ngaingai vek i a nungtu hrang ahcun zoh ngam le hmuh ngam le ruat ngam khal a si lo i, timi vek dinhmun lai khalah kannih khal in himi harsatnak hi vek kan ton khalah i minung i hrial theih lomi i tabawa i himi a ra cang suakmi i tabawa bedan pawl i khamawknak ding khalah a ram uktu a minung a ṭhat lo ahcun a mipi hin kan tuar sinsin i, cumi ruangah tuisun khalah, cumi ruangah kan ram hi mitu hmaisa kan hotu le pawl, kan u le pawl khal in an run rel zo vekin kanmai mipi kut sung i a thlen zangzang hi a ṭul ruangah kan do reronak a si. Cu vek thotho in kan Falam khalah i kan Falam khal kanmai Falam mi le sa kan mipi kut sung i a thlen zangzang theinak ding hrangah kan do reronak a si i, mi pengdang unau pawl khal in Falam kan ngah zangnak ding i a thupit zia an run rel zo i, cu vek thotho in amah a neitu in tek bik tla cun hlu zetin i ka ṭong run nolh ringring sela ka hman ringring mi a hlut zia hi thei in kanmah tla cun mi i in hi tluk i in ṭanpi ahcun kannih cun a let 100 i kan ṭan a ṭul. Tu khalah kan ṭang lo selaw kan ṭang nasa tuk, kan tabeu tiang suah in kan ṭang. Pakhat tla cu ca in run kuat i, ei ka ṭan tuknak ah ka tampawr tha khal hi maw, a kom thluh hau khaw in run ti, ca in run kuat ṭheu i, yang si khale kan ṭang hrih kei ko kei uh ka ti i cu hlei lo cu vun ti ding le um si lo. I kan ṭan hrih a ṭul yang ruat le neh ko kan do dingmi a si ruangah khan a si i. Cumi ah, tui Siama Lucy in run highlight duhmi cu kan sumpai hman dan thu ah hin. I kannih hi zawi ṭanpitnak hman i ding kan lo sumpai thu ahcun kanmah Falam mi le sa ngeuh ngi i kan rak thokmi, nang cuzat cuzat rak zul kho maw ti i kan rak din thokmi a si vekin, pengdang, hnamdang, unau dang cun in bawm tuk ko i anmah khal an ṭan ṭul cio lai lak khalah in Falam hi hngilh lo tein in ṭanpi i, a cumi bik ahcun a ṭang biktu cu kanmah Falam mi si, kan ṭan khal a ṭul rengreng i, curuangah kan ṭaun ci zat khal in kan ṭang ko i, asinain duh ai hin i hriamkai i do awk timi ahcun duh ai i kan ruat ai in a let a let in sumpai hi a rak ṭul ruangah hin kan sumpai hi kan hawl ringringnak a si ti kha sisehla, cuihsin innsang pakhat hmanh ah sumpai kha kan hawl zo tawk hrih seh, cawl hrih kung timi zong hin um lo leitlun ah. Leitlun i milian bik pa khal in nitin a hawl thotho. Curuangah sumpai yang khal le kan nu Falam hrangah kan hawl hrih ṭul ti kan hawl rero i, cuti feh hnohno kan si i, nei ciami par i estimate le budget suai hi kan si lo i, budget kan vun suai theu i, finance committee meeting kan vun to i, budget cu kan vun suai, hoi tawk paisa in so budget suai ti le um hrih lomi budget sung kan suai, Pathian rinnak thawn kan mipi rinsannak thawn kan suai top i, vun ti vekin i motor kan neih khale a datsi um lo cun feh thei lo i, cuvek thotho in pawlkompi kan vun ding i, a ṭuantu ding a pumpetu khal a um zo i, asinain himi engine a fehnak ding a datsitu sumpai kha rung um lo khale a feh thei, a ṭangkainak um cuang lo i, curuangah himi pahnih a kom khawm awk lawng i feh thei ding le kan ram tlung ding sal thei ding kan si i, budget kan vun suai taktak hi cun a yang si khale ral do lai ah a si ruangah, kan sumpai a lut ding ti i kan ruatmi, kanmai kan rak tumtah vek i cuzat hrawng cu a lut ko ding tiin, bikhiah in kan rak khat hman in estimate kan rak tuah i, a cumi i hmaisa lam ah cun 95% tluk khi himi Lenakai, CNDF kan ti ke cu ti kan department laklak ah cun hriamkai kha CNDF a si ruangah CNDF hrangah kan rak feh ṭheu. Cutin neta cun nuam teten, nuam teten yang ha ti le, fimthiam zirnak, cuihsin harhdamnak maw, cuihsin information is, ral do ah hin funghreu lawng a theih lo tikah, information khal a ṭul tikah, information hrang ti vek, cuihsin administration hrang khal hi sumpai um lo i administration feh kha a theih lo, yang a ti le, computer te tal maw, ziangte maw, ziangte maw, tal maw, office rannak ding te tal maw, rak ṭul tikah cumi vek hrang thaw khan malte kan run ṭhum tikah neta lam cu 85 hrawng khan, 85% hrawng khi raldonak in kan feh ṭheu. I a cumi sin tu ah cun 75%, tu ah tla cun 99% hrawng kha si lala ko ding, tu fang MJ mission thaw cun. Cuti vekin kan fehmi ah sumpai hi a vaivuan thei lo zia hi cu a ra thlen hlan hin cem cia tluk hi si. Fund cu kan ngah thei ding timi ruat cianak in cumi hmun ah cuzat a ṭul ding, cumi hmun ah cuzat a ṭul ding tiin a caan ah tla cun ei ding a um lo tuk thu hrat ah tla cun fang khal a bak khal in rak lak cia mai i, khatin finance department ihsin, finance department khalah sum kaitu hi a dang tattat a si i, cazin kaitu hi tattat a si i, cuihsin cazinpi a chuk i kaitu hi tattat a si. A hran a hran in um tikah himi kan paisa vaivuan theinak ding hi cu a um lo. I vaivuan ding khal i kan nei cia lo. Sum lut cia le kut i kol cia kan nei lo tikah khan vaivuan ding khal kha a um cia lo i, a cutin khati khan raldo hno hno kan si ruangah i, asinain tui ṭawhlan i ah hin confidential i feh tammi a si tikah mipi cun a cuti maw, khati maw ti i ruatnak cu a rak um thei ko, yang ah ti si le mipi tlangzarh theihmi kha a mal tikah, hriamhrai kan leinak tla cuzat, cuzat a si ti run tlangzarh sehla, saka salam i, hi pawl cu cuzat si meithal an nei ti khan run thei ding kha vek theih lomi tete, confidential i retmi tete um ṭul ruangah, asinain theih a ṭulmi cin tawk Central Committee tiang ah cun report nak thaw khan feh ringring kha a si i, cuimi bakah audit kha thlaruk voikhat tiin audit kha um ringring i, audit khalah fit takin, hele hein check in himi hrangah cumi, cumi ti rori khan ṭha tein check awknak ti fak, fak i check awknak audit khalah rinsanmi, himi kanmai rinsanmi ti cu CNO sungin si lo khan ti, tlang i, tlang rinsanmi mipi pawl rori hrilaw in khati khan auditnak thaw khan khati feh thlep thlep kha a si i, cumi khalah anmah i a cianpiuhnak kha a um bet ṭheu. Hitin, hitin ti si le neta, hitin a ol sawn ding timi a cianpiuhnak vek khalin next term ah khan khati, quarterly ah khan khati khan sumzom in feh ringring mi a si tikah sumpai thu ah hi cun kan president khalin siseh, kan GS pawl khalin maw, kan hotu pawl khalin CNO i, sumpai thu ah kha cun za a za, koi hmanh ah a ṭek vai lo, a ṭek vai lo thu kha anmah rori khalin theihpitnak thaw khan tlang an run au ringring mi kha, khami rori kha si ko ti kha i sumpai thu thawn cun ka run sim thei mi sisehla, i cumi a si tikah, ziang a si khale kannih hin kan Falampi hrangah cun tu tiang kan ṭan bet, kan ṭan mi hin a tawk maw kan ti ahcun, a tam lutuk i a tawk vun ti theih ding khi a si nain, asinain Falam hi a rak man khung tuk i a rak tawk thei hrih deuh lo i, cumi tikah, ziangah ti si le, kan khaipa sinak hi Pathian khalin thluasuah in pe i, cumi ruangah hin sakasa khalin kan man khun zia hi a theih tikah i sun hi kan ziang kan va to i kan va tok kha si lo, kan khua kha kan la duh i kanmah kan um duh sal kan ti rero nain in siang lo mi kha, in siang tengteng ṭul hei nang kha mikhual na si tlung thlang aw ti kan dawi awknak ah, an tlun duh lo ruang i na tak i kan dawi rero nak a si i, kan hna, cumi tlung thei, tlung duh lo dingin, i dawi suak, kan dawi suak thei lo ding khalin dunglam ihsin ṭanpinak na takin an run bur i, cuvek thotho in kannih khalin kan khua le kan ram ihsin nannih misual pawl tlung thluh ti dawi theinak dingin dunglam in na takin ṭanpinak thawn kan bei aw rero mi ah a ṭangpi theitu tu khan nehnak hmu tengteng ding kan si. Kannih cu neh ko kan bei ding mi a si ruangah kan ṭang thei sawn ding i kan neh tengteng ding ti khal kha zumnak ka nei i, cule hmaisa lam khalah a rak sim cia vekin i ramdang i A hrekkhat tla cu tu hin a tlan, U Salai Robin tlan in ti ṭheu i, kei Falam ka hmu dah lo nan ti si. Falam hi kan hmu emaw, kan hmu lo emaw, kan thleng emaw, thleng lo emaw, kan thinlung hi, kan ra suahkehnak hi Falam si. Kan nu Falam hi ziang hman a si lo cun khoi tlang khal kan va tlai lo ding. Curuangah kan nu Falam hi kan bor khawm, kan vorh khawm a ṭul i, ziangah ti si le, nang khoi in na ra ti i, Pathian i in peknak kan suahkehnak hi kan hlauh thei lo. Cumi kan hlauh thei lo mi kha, cui sunglawi zet mi kan suahkehnak kha kanmah in hrilkhun kan nei lo. Pathian i thluasuah in peknak hmun a si. Cumi thluasuah in peknak hmun kha kanmah i kan sunloihter lo le kanmah i kan ṭhangsoter lo a si cun khoi tlang hmanh ah va feh awla khal zohman in i zoi mithmai hman kha kan va co cuang lo ding. Curuangah, khoi tawk i kan ra si, tu khal, Falam hi a hmun Siseh, Sema Veronica, a line a tang i, tu cu a line a hlo lawlaw i ti. Yang khalen, a line kha a la ngah thei hlan sung a rak lut leh sal ko ding i,